First of all, to he or she that is very sensitive, nah have a sense of humor, touchy about religion and everything else weh people talk about, I will advise you to stop this video right now and move. This is not for an uptight audience. And don't get pon mi nerves. Things you will see in a Jamaican church. And every church stay di same inna Jamaica. If yuh go a some church, yuh might nuh see none a weh mi a go talk bout right now. Jehovah's Witness. But inna other churches, yuh might see all and more. The preacher's style of preaching. Mi nuh know if yuh ever listen to di preacher yet, but most a dem preach di same way. I said, I see. Ha. Woo! And next one, preacher's way of calling out people inna church. Him nah talk directly to yuh, yuh know, but him a talk directly to yuh. I said, some of dem inna blue shirt, black tie, line up and look good. Woo! Watch and see if a nuh bare dancehall slang pastor a drop when him a call out people. Some a dem seh dem a get jiggy, tell dem get jiggy fi Jesus. Some a dem a done linger, tell dem nuh linger fi di Lord. Some a dem a seh dem turn up, tell dem fi turn up fi Jesus. Some a dem seh dem a world boss, Jesus a fi mi world boss. Mi and Jesus a do road. Ha! Yuh have certain kinda people inna church too. Yuh have di shouter. Now di shouter is di one weh just get up and mek some big shouts inna church when him a get inna spirit. Dem wi just siddung normal inna dem seat, and then all of a sudden, Hey! Hey! Then yuh have di runner. Hey! Di runner now, yuh haffi ask yuhself if a dem coach Bolt. Dem run right through di church like seh, yo, no table, no desk, no nothing nuh exist inna church. A just dem and like a open road. Dem a tear down everywhere. 10,000 dem a go through di church. Yuh have di clapper slash yes man or yes woman. Now dat person yah always a clap and a seh yes. Pastor, yes, pastor. Preach, pastor. Sometimes dem get annoying, yuh know. Then yuh have di drunk but holy. 'Cause yuh know seh bar always deh next to di church. As him lef di church, him step right inna bar and dat drunk. I want to say praise God. I want to say praise Jesus. And I want to say praise Ray and his nephew. Now who mi always love fi tek in a di choir. Dem always have di likkle choir rat. And then yuh have, when dem a sing di hymns from di hymnal, and di one person weh a direct everything. Mary had a little lamb. Mary had a little lamb, whose fleece was white as snow. Whose fleece was white as snow. And everywhere that Mary went, and everywhere that Mary went, the lamb was sure to go. The lamb was sure to go. And then inna di choir now, yuh have di one person weh feel like seh dem a di best singer ever. I know my Redeemer lives. And then yuh always have dat singer deh weh pile up every song. Yuh will know dem when dem beg fi church join in when dem a sing. I would like for the church to join in as we sing, "God is a good God. God is a good God. God is a God." But mi always remember too, offering time. Then yuh have di sister or di bredda inna di church. Two a dem, dem reach a church first. And yuh know wah fi dem job? Fi chat people and watch who a wear wah come a church. And dem talk to dem one another so and lean over. Dem, Margie, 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 look pon Pam shoes weh she wear. Pam nuh know seh dem boot deh top wear. Pastor look, pastor look, pastor look. Then yuh have di testimony dem now. I would like to testify. She a nuh star, some people have some eulogy. I remember when I was 16. Some autobiography. My father used to plant ground. Some long testimony. Mi find mi wife wid another man inna di house. Yuh drop asleep, wake up and dem still a testify. And now mi 13 pickney dem, dem deh a foreign a live life. Praise God. Sometime pastor haffi a run in and cut dem off, and dem still waan chat. Den yuh have di one day Christian dem, di one week Christian dem, and di one month Christian dem. Now di one day Christian dem a di one dem weh run inna church and gwaan wid dem bag a antics. Only when problems a gwaan, yuh see dem a church fi one day, and that's it. Den yuh have di one week Christian dem now, weh only when a crusade week, everybody save. Den yuh have di one month Christian. Dem one deh a go through some problem weh a go prolong, yuh know, like di court case a draw out. So dem haffi deh inna church now, constantly a try look help from God. A dat time yuh know God, when fire under yuh skin. And yuh have di dancer. Bare dance move a bust right throughout di church. Anytime no clapping start, dem get up long time and a dance through di whole church. Den yuh always have dem two people deh weh a compete fi who can seh di highest hallelujah. Hallelujah! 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 Den inna church now, yuh did have di jumper. When di jumper get inna spirit, yuh better move, 'cause yuh a go get trampled. And den yuh have di dipper. Another thing I always remember is when ceremony a gwaan and yuh know seh pastor mek altar call and people go. And like Hurricane Gilbert and Banana Tree, 'cause people just a get blow down so. Pastor fanny hand cross, yuh turn up. One time, mi did go up deh still and In the name of Jesus. Pastor, wah yuh a jump inna mi head fah? In the name of Jesus. Pastor, if yuh jump inna mi head again, yuh see. In the name of Jesus. No man, yuh dead now. And those are some things to look for when yuh go to church. But at the same time, make sure seh when yuh go to church, yuh tek in the word of the Lord, yuh know what I mean? And if yuh don't go to church, read yuh Bible. Whatever yuh read, yuh know what I mean? If it give yuh the religious satisfaction, make sure seh yuh read that. And try keep a steady head and think positive and live right. What is amazing to me is that as Jamaicans, we are very religious. But some of the things that keep happening is really scary. What the hell is going on with our country? People, remember to send your kids to church. And if you're not gonna send them to church, give them some form of religious base, because it is very important in your life when you have a spiritual connection with God. You see me? That's all I can really say for now. Subscribe, subscribe, subscribe! Oh, Lydia. Yes, man.